Pnawn da bawb, a chroeso I cyrsiau Carlam Cymru, a croeso i'r wers fathemateg gyntaf. Mae'n cael ei chyflwyno heno gan Eilir Price. Gwych, diolch yn fawr iawn I chi. Felly croeso I chi gyd, ac be dyn ni'n mynd I fod yn edrych arno fe heno yw chydig o galcilws, ac dyn ni'n mynd I fod yn edrych ar enghreifftiau sut dyn ni'n cymhwyso, differi ac integri. Felly, jyst fel bod chi'n ymwybodol, mae yna 4 sesiwn yn mynd I fod I gyd gyda fi. Y cyntaf, heno nawr, yr ail un wythnos nesaf yn mynd I edrych ar ffwythiannau esbonyddol a logarithmau. Yr wythnos ganlynol yn mynd I edrych ar chydig o geometreg. Cyn gorffen wedyn ni gyda'r 4edd sesiwn ar ystadegau, lle newn ni edrych ar chydig o brofi rhagdybiaethau. Felly, cyn bod ni'n cychwyn hefo gwaith calculus, mae gennau gwestiwn bach cyflym I chi. I ryw raddau, chi'n meddwl pam yn y byd mod i'n gofyn hwn I gryw sy'n gwneud I aroliadau uwch gyfrannol, ond dim di roed 10 eiliad I chi feddwl amdano fe. Beth yw 48 a dio 27? Wel, 48 a dio 27, fel dwi'n siŵr bod chi gyd yn gwybod, yw 75. Nawr, pan nes I ofyn hynny I chi? Mae'n gwestiwn eitha diddorol, achos mae yna sawl ffordd dyn ni'n gallu taclo fe. Falle bydd rhai ohonoch chi wedi mynd 8 a dio 7 I ddechrau. Sy'n 15. Ac yna yn adio'r 40, ac yna'n adio 20. Hwna'n un ffordd o wneud e. Ffordd bach arall efallai, bydd rhai ohonoch chi wedi mynd 48, yna adio 7, ac yna adio 20. Unwaith eto cyrraedd yr un ateb. Rhai eraill ohonoch chi falle 27, adio 8, ac yna adio 40. Unwaith eto dyn ni'n cyrraedd yr un ateb. Neu falle bod rhai nhw chi wedi sylweddoli, wel, os dwi'n slico 2 o'r 27 draw ar y 48, sy'n neud 50. Felly mae gyda fi 48 adio 2, ac yna adio 25. Wel, mae'r hynna I gyd yn rhoi'r un ateb I fi. I gyd yn rhoi 75. Felly, pam mod I wedi gwneud hynny? Wel, yn y sesiynau yma, dyn ni'n mynd I edrych ar sut mae taclo problemau. Ac I fod yn onest, mae sawl ffordd gallwn ni daclo problem yn union fatha'r cwestiwn fan hyn ar y sgrin. Felly, efallai fyddwch chi'n gweld y dulliau dwi'n I defnyddio'n rai newydd. Falle fydd y rhai o'ch chi, dwi'n licio hwnna, falle na I gario mlaen gydag e. Ac ambell I ddull arall fyddwch chi'n meddwl, fi'n licio hwnna, fi'n licio fe o gwbl. A mae hwnna ddigon teg. Cyn belled bod chi'n cyrraedd yr ateb cywir ar y diwedd, mae hynny'n ffein gyda fi. Felly, gadewch ni symud ymlaen gyda be dyn ni'n mynd I edrych arno fe heddi, sef cymhwyso differi ac integri. Felly, dwi'n gobeithio bod gynnwch chi syniad o beth yw differi ac integri, ond ni ddim mewn I hynny heddi. Ond, cyn bod ni'n edrych ar eu cymhwyso nhw, gadewch ni atgoffa'n hunain beth yn union, wel, sut dyn ni yn differi, polynomial digon syml. Felly'r cwestiwn cyntaf yn gofyn, os yw y yn hafal I 5x wedi sgwario tynnu 2 dros x, darganfyddwch dy dx, neu'r differiad, pa mae x yn hafal I 1. Nawr, os dyn ni eisiau differi rhywbeth, dyn ni eisiau'r holl dermau sydd gydag x, os dyn ni'n edrych ar polynomial fel hyn, I fod ar y top, ac hefyd gydag index ar y top. Felly, dwi'n mynd I ail-ysgrifennu'r hafaliad yn fan hyn. Dwi'n mynd licio'r x fan ar y gwaelod. Dwi eisiau rhoi hwnna ar y top, jyst I atgoffa yw hwn. Felly mae y yn hafal I 5, x wedi sgwario, tynnu 2, x i'r negatif 1 ar y top. Felly dyna'r cam cyntaf. Nawr, dyn ni'n gallu canfod dy dx, neu'r differiad. Sut mae y yn newid mewn perthynas ag x? Felly, dwi'n siŵr fel bod chi'n gwybod beth dyn ni'n gorfod wneud, 2, dyna'r index ar y top,
lluosi gyda rhif cynt, lluosi gyda 5, felly 10. Ac yna, dyn ni'n cwmpo'r index i lawr un. Felly x i'r pŵer 1. Ac yna, yr un peth fan hyn, mae gennym ni tynnu 2, negatif 1 ar y top. Lluosi'r 2 yna, felly mae gyda fi plus 2x. Yna, cwmpo'r pŵer 1, negatif 2. Neu os dwi'n moyn ysgrifennu hwnna, tan medr glysach, allwn ni ysgrifennu 10x. Adio 2 dros x wedi sgwario. Ond nid dyna ddiwedd y cwestiwn. Dyn ni eisiau gwybod beth yw gwerth y differiad pan mae x yn 1. Felly, pan mae x yn hafal i 1, mae'r differiad, neu dy dx, yn hafal i 10, dwi'n di amnewid yr 1 fewn yn lle'r x, adio 2 dros 1 wedi sgwario. Felly 10 adio 2 yw 12. Felly dim byd rhy tricky i ddechrau. Ond y rheswm yn eisiau cyflwyno hwnna fyna oedd fel bod pawb yn ymwybodol bod ni'n gallu cyfrifo swm fel hyn gan ddefnyddio cyfrifiannell. Felly dwi'n gobeithio os ydych chi'n gwneud lefel A mathemateg, fydd ganddoch chi gyfrifiannell sy'n edrych eitha tebyg i hwn. Os nad ydych chi'n gwybod lle mae'r differiad ar y gyfrifiannell, ar y rhai stop fan hyn, 1 i fewn o'r dde, mae gennym ni'r integri, ond rhan ni'n glico shift ac yna'r botwm yna. Felly dyna beth ni'n cael i fyny. Ac beth dwi'n gwneud? Dwi'n mynd i deipio 5x wedi sgwario, tynnu 2 dros x. Felly dyna beth oedd gynnau yn y cwestiwn, dyna beth dwi wedi ddifferu. Ac dwi mond yn gallu defnyddio cyfrifiannell i gyfrifo'r ateb pan mae rhaid i fi gyfrifo fe ar gyfer gwerth penodol, fan hyn, x yn 1. A fan hyn dwi'n mynd chydig yn nerfus ac eisiau checio bod fi'n cael yr un ateb. Diolch beth dwi yn. Felly 12. Felly ffordd gyflym o wirio bod ni'n gywir yw hwnna mewn sefyllfa prawf neu arholiad. Nawr yr ail gwestiwn, dwi'n mynd i gymryd mor hir fan hyn, ond y rheswm a fe yna yw dwi eisiau i chi fod yn ymwybodol, wel, falle byddwch chi'n gwneud hyn mewn mecaneg, taw nid o hyd gyda dy x dyn ni'n differu, ac mae rhaid ni ddod allan o'r meddylfryd mae dim ond dy x yw e. Yn fan hyn, mae gyda fi x a t. Felly, dim golwg o y, ac fel ydych chi'n sylweddoli, mae'r x yn lle oedd yr y, a'r t, lle oedd yr x. Felly, dwi'n gweld polynomial yn fan hyn, mae'r indexau gyd yn iawn, yr llythrennau ar y top. Felly, gyda'ch fi ddifferu hwn yn gyflym. dx dt. Felly, fel mae x yn newid mewn perthynas y t, yn hafal i, 2 lluosig gyda 3 yw 6, pŵer yn dod lawr 1, felly t i'r 1, adio, mae t i'r 1 gynnon ni fan hyn, lluosir hynna, 2, pŵer y t yn dod i lawr i 0, sydd yn t i'r 0, a mae hwnna'n 1. Felly, dwi'n gadael e fel yna. Felly'r un modd, nid dyna yw diwedd y cwestiwn. Diwedd y cwestiwn yw bod rhaid i ganfod differiad pan mae t yn hafal i 4. Felly mewn geiriau eraill am newid. Felly, beth dwi'n gwneud yw pan t yn hafal i 4, mae dx dt yn hafal i 6, a newid 4 i fewn, adio 2. Felly 6 lluosi 4 yw 24, adio 2 yw 26. Yr un modd, allwn ni checio gyda cyfrifiannell. Ond yn anffodus, gyda cyfrifiannell, mae rhaid i ni fod yn ofalus gyda'r llythrennau y tro hwn, oherwydd dim ond x's dyn ni medru rhoi i fewn. Felly, 3x wedi sgwario, adio 2x nawr yn lle'r t, adio 8. Mae t yn 4, felly dyna beth yw gwerth yr x yn fyna.
26. Diolch byth, dyn ni matcho. Felly, dyna beth sy'n digwydd fel y basics, a gawn ni nawr symud ymlaen i gymhwyso differi. Nawn ni edrych ar ddwy enghraifft os gawn ni amser bach. Yr enghraifft yn fan hyn. Hafaliad y gromlin C yw y yn hafalu x wedi ciwbio, ydy 3x sgwar, tynnu 9x, tynnu 13. Mae fe'n giwbig, oherwydd mae gyda fi'r 3 yn fyna. Nawr mae rhan A yn gofyn i ni i ddarganfod pwyntiau arhosol C, a darganfyddwch natur pob un o'r pwyntiau hyn. Felly, 2 gam. Cam cyntaf yw ffeindio'r pwyntiau arhosol, ac yna'r natur. Felly gawn ni gychwyn drwy edrych ar bwyntiau arhosol, neu beth yn union yw pwynt arhosol? Wel, mae pwynt arhosol cromlin yn digwydd pan mae'r grafiant yn 0. Neu mewn geiriau eraill, pan mae'r differiant yn yr achos yma, dy dx, yn hafal i 0. Felly, gan bod fi eisiau'r differiad, beth am i gyfrifo fe? Felly mae gyda fi dy dx yn hafal i 3x. Mae di sgwario a dio 6x tynnu 9. Felly dyna'r differiad. Yr 13, achos bod hwnna'n gysonyn, allwn ni i anwybyddu fe. Ewn ni ddim mewn i pam heno. Ac i gyfrifo'r pwyntiau arhosol, dyn ni'n chwilio am pa werthoedd o x sydd yn gwneud y differiad dy dx yn hafal i 0. Dyna beth dyn ni'n chwilio amdano, pa werthoedd o x sydd yn gwneud hynny. Felly, gewn ni roi dy dx yn hafal i 0. Yr 3x wedi sgwario a dio 6x, tynnu 9. Ac fel yn dweud, os ydych chi'n gweld fi'n gwneud camgymeriad, sgyrwch neu ges i fewn. Dwi'n dweud fel wrth ymlwyddyn 7 i lan ar 13, dwi'n gwneud camgymeriadau'n aml. Felly, os ydych chi'n sboto un, plis gadewch i fi wybod cyn bod i'r rhy hwyr. Nawr, beth dwi'n gallu gwneud yn fan hyn yw, dwi'n gallu sylweddoli bod y rhif 3 yn ffitio fewn i bob un o'r termau. A gan bod gyda fi 0 ar yr ochr arall, dwi'n gallu rhannu popeth gyda 3. Felly, os dwi'n rhannu popeth â 3, mae gyda fi x wedi sgwario a dio 2x tynnu 3. Mae dyn ni quadratic. I ddatrys quadratic, mae yna nifer o dechnegau gwahanol i gael. A ddim mewn i rhina heno, dwi'n siŵr bod chi gyd hefo dull eich hunan. Felly, os dyn ni'n datrys hwnna yn y gyflym, eisiau plus 2 yn fyna, dyn ni yn mynd i gael x a dio 3x tynnu 1. Ni double checkio hwnna, mae hwnna'n edrych yn iawn. Felly, mwyn i hwnna fod yn hafal i 0, fel dyn ni wedi bod yn gwneud ar draws y blynydde, dyn ni yn mynd i fod yn rhoi x a dio 3 yn hafal i 0, neu x tynnu 1 yn hafal i 0. Felly mae x yn hafal i 3, neu mae x yn hafal i 1. Felly, dyna cyfesurynau x. Ond mae pwynt ar cromlin gydag gwerth x a gwerth y. Felly, mae rhaid ni ffeindio mas beth yw'r gwerth y. Felly, i wneud hynny, beth ni'n mynd i fod yn wneud yw amnewid y gwerth x sydd gynnon ni yn fan hyn, ydw'n sylweddoli barod mod i'n gwneud camgymeriad, mae eisiau'r negatif yn fyna. Dyn ni'n mynd i amnewid hwnna yn ôl mewn i'r top yn fan hyn, i ganfod beth yw gwerth y. Felly, gadewch ni wneud hwnna. Pa nawn ni gyntaf, nawn ni x negatif 3 ddechrau.
Mae gyda ni y yn hafalu, negatif 3 i'r 3, adio 3, negatif 3 wedi sgwario, tynnu 9, lle os gyda negatif 3. Dwi'n ddiddol o rhoi popeth mewn cronfachau, fel bod ni'n gwybod yn union beth sy'n digwydd yn fyna. Felly mae gynnon ni yn fyna, negatif 27, mae gynnon ni adio 27 yn fan hyn, mae gynnon ni adio 27 arall yn fyna, a mae gynnon ni tynnu 13, neu mewn geiriau eraill, os dyn ni'n tacluso hwnna i fyny, mae gynnon ni 14. Felly, pan mae x yn negatif 3, mae y yn 14. Dyna yw un cyfesurin. Beth am y llall? Pan mae x y tro hwn yn hafalu 1, dyna'r ail un, o fan hyn, ni wedi gwneud y cyntaf. Mae y yn cymryd gwerth, bod chydig yn ofalus fan hyn nawr fel dwi'n sgwennu hwn. 1 i'r power 3, adio 3, 1 wedi sgwario, tynnu 9 i'r 1, tynnu 13. Felly mae hwnna yn rhoi i ni negatif 18. Felly, y ddoi gyfesurin, gewn ni jyst uwcholeuo'r rheina fel bod ni'n gwybod lle maen nhw wedi dod ohono fe, yw, sgwennu ar y gwylod, x negatif 3 yn 14, ac x yn 1, ac y yn negatif 18. Dyna ni'r pwyntiau arhosol, ond nid dyna diwedd y rhan cyntaf. Mae rhaid ni ganfod natur pob un o'r pwyntiau. Ac nid hynny, mae rhaid ni ganfod yr ail ddifferiad. Felly beth dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i ddileu hwn yn fan hyn nawr. Ac dwi'n mynd i symud rhain i fyny i fyna. Ac dwi'n gwybod beth yw divide i x nawr. Dwi nawr eisiau yr ail ddifferiad, d2y, dx wedi sgwario. Yr ail ddifferiad. So mae rhaid ni wneud hwnna i ganfod natur y pwyntiau. Felly mae gynnon ni 6x adio 6. Ac beth dyn ni'n gwneud? Dyn ni'n mynd i amnewid y gwerthoedd yma i fewn. Hynny yw y gwerthoedd x. Pan mae x yn hafalu negatif 3, mae gynnon ni d2y, dx wedi sgwario yn hafalu 6, lle os gyda negatif 3, adio 6. Felly mae hwnna'n rhoi ateb i mi o negatif 12. A gan bod hwnna'n ateb negatif sydd yn llai na 0, mae hwnna'n golygu bod y pwynt hwn yn facsimum. Dyna natur y pwynt yna. A yn yr un peth nawr ar gyfer y llall. Pan x yn hafalu 1, a newid i fewn i'r ail ddifferiad yn fan hyn, felly mae gyda fi 6. Lle os gyda 1, adio 6, sydd yn gwneud 12 tro hwn, ac mae hwn yn fwy na 0. Ac am bod hwnna'n fwy na 0, mae'r pwynt hwn yn minimum. A dyna ni rhan A. Dyn ni wedi canfod y pwyntiau arhosol ac eu natur nhw. Un yn facsimum a llall yn minimum. Nawr mae rhan B yn gofyn, brasluniwch C gan nodi cyfesurynau'r pwyntiau arhosol. Felly, dyna ni'r cyfesurynau. A dyn ni'n mynd i blotio nhw.
Felly mae un pwynt gyda ni, lle mae x yn -3 ac i fyny i 14. A dwi'n gwybod bod y pwynt yna'n facsimum. Mae'r ail bwynt gyda ni, a mae x yn 1, a mae y yn -18, lle lawr yn fan hyn. Ac mae hwnna yn finimum. A fan hyn mae bethau'n dueddol o mynd chydig bach yn feslyd, yn wedi pan dwi'n defnyddio path fel hyn. Dyle hwnna edrych chydig bach mwy fel cromlin, cyn i ddweud. Neu rhyw siap fel yna'n chydig taclusach na gyd fi wedi wneud. Ond mae'n bwysig bod ni'n nodi y cyfesurynau fewn hefyd, jyst fel bod ni'n ymwybodol. Rhaid gofn fod rhywun yn chwilio amdanyn nhw. A dyna ni. Wel, be dwi eisiau dangos i chi yw bod chi'n gallu defnyddio'ch cyfrifiannau chi i wirio hwn. Sy'n ôl chydig bach. I wirio y pwyntiau arhosol. Nawr dwi'n gwybod bod gennau bwynt arhosol yn -3.14 ac 1.18. Dwi'n mynd nôl yn cyfrifiannau chi, ac fe allan ni jyst checio fel hyn. Edrych ar yr differiad eto. A dwi'n rhoi gwerth y mewn yn fan hyn. Felly'r hafaliad ar gychwyn y cwestiwn. Ac yna mae x yn y cyntaf yn -3, ateb o 0, yn bwynt arhosol. Gwneud checio. 1 fewn yn lle x, unwaith eto, pwynt arhosol. Ond, dyn ni hefyd yn gallu defnyddio cyfrifiannau lle fynd gam ymhellach. Beth os bod hyn yn anghywir? Mi allwch chi ddefnyddio table mode yn fan hyn i'ch helpu chi. Wrth beth dwi'n wneud, dwi'n mynd i roi y differiad i fewn yn table mode. Dwi'n siŵr bod rhywun wedi dangos hwn i chi yn yr ysgol. Fel mae table mode yn gweithio. Ac yn lle rhoi x yn hafal i rhif penodol, fi jyst yn mynd i roi yn hafal i x. A dwi eisiau edrych ar nifer y werthoedd gwahanol. Ni'n poeni am yr aili. Dwi'n mynd i ddechrau'r -10, off yna 10, lan bob yn 1. Cymryd peth amser i lodo achos nid tipyn o waith cyfrifo. Ac beth sydd gynnau nawr yw am werthoedd gwahanol o x, gwerth y differiad. Dyna ni. X yn -3, differiad yn 0. X yn 1, y differiad eto yn 0. Felly, mae modd gwirio gan ddefnyddio cyfrifiannell. Ac os ydych chi'n gwybod hynny, wel, job done. Ydych chi'n gwybod bod chi wedi cael ymatio. Bydd rhaid chi wneud yn siŵr bod eich natur chi hefyd yn gywir. Gadewch chi symud ymlaen i broblem fach arall. Mae hwn yn broblem fwy ymarferol, fydden ni'n dweud. Hyd llen, sheet, betrial o fetel yw 8 metr a'i led yn 5 metr. Mae 4 sgwar, pob un ag iddo ochrau x metr, lle mae x yn llai na 2.5, wedi torri o gorneli'r llen betrial fel y diagram isod. Mae gweddill llen fetel yn nawr yn cael ei blygu ar hyd y llinellau toredig i ffurfio tanc agored ar ffurf cuboid. Mewn geiriau eraill, mae'n creu bocs. Bocs efo top agored. Dyna beth mae fe'n neud. Mae'r cwestiwn cyntaf gofyn, dangoswch fod cyfaint fi, y tanc hwn, wedi roed gan fi yn hafal i 4x wedi sgwario tynnu 4x wedi ciwbio tynnu 26x wedi sgwario adio 40x. Felly, cyfaint cuboid, os dyn ni'n cofio nôl nawr i waith, lle blwyddyn 7 neu 8, hyd, lle os i gyda lled, lle os i gyda gillter. Mae hwnna'n opsiwn. Neu opsiwn arall yw arwynebedd y
trawstoriad ar y gwylod, lluosi gyda gillter, nifer o ffyrdd gwahanol i ni wneud hyn. Felly mae gynnau yn y llun yn fan hyn, 8 metr yn mynd ar draws, 5 metr yn mynd i fyny. A dyn ni'n torri 4 bit sgwar allan ohono fe. A ni'n gwybod bod y gwerth x yna yn llai na 2.5. Nawr, pam hynny? Pam bod yn goffo bod yn llai na 2.5? Wel, hyd un ochr yw 5. Felly os ni'n torri x off un ochr ac x off ochr arall, wel, os dyn ni'n torri mwy na 2.5 i ffwrdd, wel, os dim byd yn ei dorri. Felly 2.5 yw'r mwyaf mae hwnna'n gallu bod. Dyna lle mae hwnna wedi dod. Dyna lle mae'r gogwydd ymarferol yn dod fewn i'r cwestiwn. Felly gyda'ch ni fynol i ateb e. Cyfrifo'r cyfaint. Ag fel i fi wedi wneud e, fi'n mynd i wneud e trwy edrych ar arwynebedd y sail i ddechrau. Felly, arwynebedd y sail, wneud e mewn camau. Yw hyd lluosi gyda lled. Felly, gawn ni edrych ar yr hyd i ddechrau. Hwna beth yw fi moyn. 8 gynnon ni, ond i fi'n goffod tynnu i ffwrdd yr ddau gornel yn fan hyn. Achos mae'r 8 yn mynd ar holl ffordd yn gros. Felly, yr hyd yw 8 tynnu 2x, a'r lled gan ddefnyddio union yr un meddylfryd 5 tynnu 2x. Ac i arbed peth amser, dyn ni'n lluosi hwnna allan, ac mae hwnna'n rhoi ateb i ni o 4x wedi sgwario tynnu 26x adio 40. Gweld bod ni ar y trywydd cywir, mae'r un rhifau'n dod i fyny. Nawr i gyfrifo'r cyfaint, dyn ni'n mynd i fynd arwynebedd y sail, lluosi gyda'r uchder. Faint i fyny sy'n eisiau ni fynd. Os dyn ni'n meddwl am hwn fel bocs, a bod yr ochr yn cael ei plygu i fyny, wel, maen nhw'n mynd i fyny x metr. Yr x yn fyna. Felly, arwynebedd y sail, lluosi gyda'r uchder, sef x, yn hafal i 4x wedi ciwbio, tynnu 26x, sgwar adio 40x yn symbolig bod wedi allan o le chydig bach fyna, gyda'r chi sgwennu hwnna chydig taclwsach. Felly 4x cubed, tynnu 26x wedi sgwario adio 40x. Chydig bach gwell. A beth dyn ni'n gweld nawr yw bod rheina yn matcho. Gwych. Dyna'r rhan cyntaf. Dyna'r rhan A. Felly, gydewch ni symud ymlaen nawr i ran B. Darganfyddwch werth maximum V, sef y cyfaint, gan ddangos mai gwerth maximum yw'r gwerth yr ydych wedi ddarganfod. Nawr yr un peth, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar bwyntiau arhosol. Mae'r cliw yn y gair maximum. Mae hwnna'n lechu feddwl reit maximum, lle dwi'n clywed hwnna pwyntiau arhosol. Felly pan dyn ni'n cymhwyso differi. Felly, gadewch i ni i wneud hynny. Canfod pwyntiau arhosol phi. Felly dyn ni'n gwybod beth yw phi. Di phi, di x y tro hwn. Achos dyn ni eisiau gwybod pa werth ar gyfer x. Mae'n gallu bod yn unrhyw beth rhwng 0 a 2.5. 0 i fod chydig bach mwy ymarferol, de. Ac
Mae hwnna wedyn yn mynd i ffurfio tanc a cyfaint tu fewn. A dyn ni eisiau'r cyfaint yna fod mor fawr a phosib. Dyna pam bod ni'n neud e. Beth yw'r gwerth x sy'n rhoi y cyfaint yna mor fawr a phosib? Felly, differu'r fi, 12x wedi sgwario, tynnu 52x, a dio 40. Ac fel o'n i'n sôn o'r blaen, i ganfod pwynt arhosol, mae rhaid i ni roi y differiad yn hafal i 0. Mae hwnna'r cam pwysig, mae rhaid i ni i roi dv dx yn hafal i 0. Felly, mae gyda fi y tro hwn, 12x wedi sgwario, tynnu 52x a dio 40. Dwi'n ni symleiddio hwn chydig bach, allan ni rannu trwyddo gyda 4. Eto, ddim yn orfodol, ond mae'n ein bywyd ni twtch yn haws. 3x wedi sgwario, tynnu 13x a dio 10. Nawr mae gennym ni quadratic, dyn ni eisiau ffeindio mas pa werth ar gyfer x sydd yn datrys yr quadratic yn fyna. Ac be dyn ni'n mynd i wneud yw i ffactorio fe. Dyn ni'n gallu defnyddio cyfrifiannell i wneud hyn, cofiwch. Ond beth nes i gynne, i arbed chydig bach o amser, achos dwi'n gweld bod amser yn mynd chydig yn brin. Dyn ni'n medru gael 3x tynnu 10, x tynnu 1. Llwch chi ddioster hyn allan os ydych chi moyn i wirio bod ni'n gywir. Felly, naill ai mae'r cronfach cyntaf yn hafal i 0, neu mae'r ail cronfach yn hafal i 0. Un i'r llall. Felly, os dwi'n rhoi 3x tynnu 10 yn hafal i 0, yna dwi'n datrys hwnna i fod bod x yn hafal i 10 dros 3. Neu, os dwi'n rhoi y llall yn 0, x tynnu 1 yn hafal i 0, mae x yn hafal i 1. Nawr, dyn ni'n sylweddoli o'r cwestiwn bod x methu bod yn fwy na 2.5. Mae hwnna'n fwy na 2.5. Felly dwi'n methu bod yn 10 dros 3. Felly, i ffeindio'r cyfaint, beth dyn ni'n neud, yw i amnewid yr x yn ôl i fewn i'r gwerth gwreiddiol. Felly, 4, 1 i'r 3, tynnu 26, 1 wedi sgwario, a dio 4, 10, llosi gydag 1, ac mae hwnna yn rhoi ateb i ni o 18 metr wedi ciwbio. Wrth gwrs gafon ni'n cyfrifo cyfaint y tro hwn. Ond ddim cweit i gorffen y cwestiwn. Mae rhaid i ni ddarganfod mae gwerth maximum yw e. Ac i wneud hynny, fel o'n i wedi wneud o'r blaen, beth dwi'n wneud wedi copio hwn eto, gen i rwbio beth sydd gyda'r ochr chwith allan o'r ffordd. Mae rhaid i ni gyfrifo yr ail ddifferiad. Felly, mae gyda fi dv dx yn fan hyn. Dwi'n mynd i hwnna'n draw nôl yn fan hyn. Cyfrifo'r ail ddifferiad. Yn hafal i 24x tynnu 52. A be fyddwch chi'n sylweddoli, rhaid i wneud hwn yn eitha bach ar y gwylod yn anffodus, pan mae x yn hafal i 1,
mae d2v dx sgwed yn hafal i 24 tynnu 52 sy'n hafal i negatif 28. Ac oherwydd hynny, oherwydd bod hwnna'n negatif, mae fe'n maximum. Pwynt sydd angen cofio? Os yn maximum neu yn minimum. Ac jyst i ddangos i chi, dyna beth mae'r ffwythiant yn edrych fatha. Mae gyda fi'r cyfaint wedi cael ei roi ar y chelyn y ac x wedi ar y chelyn x. Ac dyn ni sylweddoli bod y gwerth mwyaf yn fan hyn, sydd rhwng 0 a 2.5, yn digwydd pan mae x yn 1. Felly gael y cyfaint mwyaf posib yn y bocs, mae rhaid ni roi x yn hafal i 1. Felly dwi'n ymwybodol bod ni chydig bach ar ei hôl hi yn fan hyn. Felly beth dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i hepgor y cwestiwn cyntaf. Ac edrych ar hwn. Symud ymlaen i ddiffer, i integri meddwl gen i. Ac gewn ni wneud hwn yn gyflym. I integri, meddwl gen i, yn y fan hyn, mae fe'r gwrthwyneb o differi. Felly fod differi, mi oeddw ni yn lluosi, a wedyn ni gostwng y pŵer. Felly tro hyn, dyn ni'n mynd i godi y pŵer ac yna rhannu. Felly, mae rhaid ni fod yn wyliadwrus beth dyn ni yn gwneud. Felly, yn yr achos yma, os dyn ni'n integri hwn, fydd gynnon ni 3x. Pŵer yn mynd i fyny, rhannu gyda 3, a dio 5x. Ac mae hwnna'n mynd rhwng 2 a 0. Felly ni symleiddio hwnna fymryn. Sdim rhaid ni boeni am y cysonyn yn fan hyn, oherwydd bod yn dod mas yn y wash, oherwydd bod y limits gynnon ni. Felly, os dyn ni'n amnewid i fewn, bydd gynnon ni 2 i'r pŵer 3, a dio 5, lluosi gyda 2, tynnu ffwrdd, 0, a dio. Felly, 8 a dio 10, gynnon ni yn fan hyn, tynnu 0, yn hafal i 18. Ac felly ni wylio hwnna gyda chyfrifiannell. Felly, os dwi'n integri, 3, x wedi sgwario a dio 5, rhwng 0 a 2, diolch beth, dwi'n cael ateb o 18. Felly, dyna'r broses o integri, jyst i atgoffa'n hunain. Ac mae gen i ryw 5 munud bach ar ôl, felly dyn ni'n mynd i fynd yn sydyn trwy enghraifft lle dyn ni'n cymhwyso integri. Dyn ni wedi edrych ar gymhwyso differi i ffeindio pwyntiau arhosol ar graff, ac i ffeindio gwerth maximum ar gyfer problem go iawn, a maen nhw'n defnyddio lot o hwnna mewn bywyd peirianneg, mewn byd peirianneg ac yn y byd go iawn. Yn fan hyn, os dyn ni'n cymhwyso integri, mae fe'i edrych ar arwynebedd o dan graff. Ac yn yr enghraifft fan hyn, mae'r diagram yn dangos braslun o'r gromlin y yn hafal i 16 tynnu x wedi sgwario, a'r llinell y yn hafal i x ydyw 10. Mae llinell o'r gromlin yn croestorri yn y pwyntiau A a B. Felly, mae yna 2 gam i'r cwestiwn yma. Mae rhan A yn gofyn i ni i gyfrifo lle yn union maen nhw'n croestorri. Lle yn union maen nhw'n croestorri. Ac
I wneud hynny, dwi'n mynd I fynd trwy'r camau yn llwyr. Dwi'n mynd I ddangos beth sydd eisiau gwneud, lle chi fynd ati eich hunan os ydych chi eisiau I wirio hyn. Oherwydd bod nhw'n croestorri, mae'r pwyntiau yn mynd I gael yr un cyfesurin Y ac yr un gwerth ar gyfer cyfesurin X. Felly, oherwydd hyn, dyn ni'n mynd I roed nhw yn hafal I gilydd. Felly, dwi'n mynd I roed bod 16 tynnu X wedi sgwario yn hafal I X adio 10. Mewn geiriau eraill, dwi'n mynd I weid bod yr ddoi werth ar gyfer yr Y yn hafal. Felly, os dwi'n gwneud hynny, mae gyda fi 16 tynnu X wedi sgwario yn hafal I X adio 10. Wel, mae ail drefnu hwnna'n mynd I roed I fi. X wedi sgwario adio X tynnu 6. Dwi'n mynd I fynd trwy'r camau. Gwiriwch nhw os ydych chi moyn. Mae A yn mynd I gael y cyfesurin -3 a 7 ac mae B yn mynd I gael 2 ac 12. Ac mae hynna'n mynd edrych o bod yn gwneud synwyr fyny, dweud. Dwi'n gwybod bod y diagram ddim I scale de, ond mae'r ddoi werth Y yn positif. Mae un gwerth X yn negatif. Mae'r llall yn positif. Felly, good chance bod ni ar y trywydd cywir yn fyna. Felly dyna yw ateb rhan A. Nawr, gadewch I ni sydyn iawn I fynd trwy'r camau ar gyfer rhan B. Neu mateb Ewn ni just trwy'r camau. Rhan B. Darganfyddwch arwynebedd y rhanbarth sydd wedi I dywyllu. Geiriau eraill, y rhan bach ar y top yn fan hyn. Nawr, mae integri yn rhoi I ni yr arwynebedd o dan cromlin neu graff. Ac petai ni eisiau'r ardal yna I gyd yn fyna dwi'n newydd liwio I fewn. Yna, fydden ni yn integri yr gromlin, y quadratic yn fan hyn, rhwng y pwynt A a B, ffordd anghywir, rhwng -3 a 2. Mae hwnna yn mynd I roed y cwbl-lot I fi sydd o dan y gromlin. Ond dwi'n eisiau hwnna. Dwi ddim eisiau beth sydd o dan y llinell. Mae rhaid ni feddwl amdano fe gan ddefnyddio ychydig bach o logic. Beth dyn ni wir eisiau a beth dyn ni ddim eisiau. Felly be fydd rhaid I ni I gyfrifo ar gyfer rhan B yw yr arwynebedd o dan y gromlin. Dwi'n gwybod taw hwnna yw'r un cyntaf yn un mewn gwyrdd oherwydd yr X wedi sgwario. A dwi'n di integri hwnna rhwng -3 a 2. Ond dwi ddim eisiau beth sydd o dan y linell syth. Felly dyna pam mod i'n tynnu ffwrdd os dwi yn integri y linell syth ac unwaith eto rhwng -3 a 2. Ac os ydych chi'n cyfrifo hwnna ac bod yn ofalus efo symbolau, a wneud yn siŵr bod ni'n gwneud unrhyw gamgymeriad, fyddwn ni allan gyda'r ateb o 125 dros 6. Lle chi ysgrifennu uned sgwar ar y diwedd petai chi eisiau. Felly mae eisiau dilyn y camau a gallwn ni atgoffa chi hefyd bod chi'n gallu defnyddio'ch cyfrifiannell chi yn union fel ag o'n i wedi wneud o'r blaen I gyfrifo y ddau yma ac i'w gwirio nhw. Y gwirio sy'n bwysig.
Mae rhaid I chi ddangos y camau. Os nag chi'n dangos y camau, dwi'n yn amlwg beth ydych chi'n gwneud. Mae rhaid I chi ddangos hynny ac yna gwirio gyda'r gyfrifiannell. Nid jyst wneud gyda cyfrifiannell job done. Mae'n bwysig bod ni'n gwneud hynny. Ac gyda hynny, dwi'n wedi adael I fyny am heno. Yr unig beth arall dwi eisiau tynnu'ch sylw chi yw, mae rhaid I chi fod wedi ymarfer digon o'r rhain. Oherwydd, mewn calculus, pan dyn ni'n integri o dan gromlin, dyn ni'n mynd I gael gymaint o senarios gwahanol, fel sydd ar y sgrin yn y fan hyn. Felly, gnewch yn siŵr bod chi wedi ymarfer digon, a fyddwch chi'n iawn. Gwych, diolch yn fawr iawn I chi.